Taltung talni nokha sal 16 ni sal, cha sal ni sanjao ICT department bai songsajak Mog Shishu Cultural Organization ni panda 5th State Level Sengring Festival 2020 ni jorao thangwi manjakha EM Sohel Debbarma. Panda songsajak kha Korbuk Sub Division ni Elmara High School ni nokhlao. Sengring Festival oro phai manjakhe belai kheno khatungkha. Tei chini joto chini Mog bosongni takhuk tei bukhukno ang puilano Sengring Festival ni kha kaham yapharo, borokno hamjakma kupulung yapharo. Tini o festival ni bisingtwi chwng joto kaham kwrwng khe jani jani nukhung hamsawi tini blessings manwi chini joto takhuk tei bukhuksong hamjalaima teibo kwbang khlaiwi chwng khoroksa khoroksa teibo kaham kwrwng khe tongmani bagwi o mela ni bisingtwi ani surimung tongnai. Haino hai chini o festival chini o committee ni joto leaders rokno ang belai kheno hambai ma rwo. Tini o jora kaham o borok bai malaiwi kwrwngmung jora rimani.